Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha ta hi kha hi mahungu yo saseka swinene about Ben Mayengani na timhaka ta film up. Yeah, so before hi fika kwalano it's very very important hi sungula hi swi acknowledge ku Ben Mayengani the president in 2018 yi fike yi endla matimu ya kulukumba swinene against stadium as you can see kwala ka background ya like yeah yi fike yi tata Giyani Stadium a ku tele swinene mathikithi lama xaviwini a ku tele a ku yo pha a ku nga ha na no phela marha a ku tele kona it was very very successful laha of course a hold swin'we na Xilumani coaches or hotel. If then loko suka kwalano hi 2019 ivi ya tlulela a Peter Mokaba Stadium laha swo swi nga ha fambangi kahle because eku nghenele swilo swo tala ngopfu including ti-politics and stuffs allegedly swilo leswi nga nghenelela se hey ku ve ku va ku ri mhaka yo leha swinene ya le Peter Mokaba leswi nga endla ku swa ku swi nga fambi kahle hayi a swi tele ngopfu. However hayi namuntlha ni mi tisa mahungu yo saseka ya so ni fike ni nghena ka akhawunti ya Benny Mayengani the president ka Twitter ne laha hi nga fika hi vona yi post-a that image kwalano laha yi nga fika yi tsala ku refill Giyani Stadium as a title and then loko fika hi pfula the image as you can see hi fika hi vona ku ya ku tsariwe ngo 3 ta September 2022 Xilumani Holdings yi present-a inani refill Giyani Stadium leyi of course yi nga ta yi kha yi host-e hi Benny Mayengani line up yi ta yi kha yi ta and then na ti-artist ta le handle ti ta ti ri kona venue Giyani Stadium hasi hayi yi ta yi sukile swinene yi ta yi sukile swinene so hi sweswo Xilumani Holdings va ta va kha va endla another event a Giyani Stadium ya no as Vatsonga hi sapota mhaka leyi swinene ende swi kahle loko yi tisiwa Giyani because hi kona laha a nga na support kona ma vona nyana ende leswa vo Peter Mokaba leswi hi swona swi nga endla ku va ku na swi-problem ngopfu ku ti-supporters ta yena ti le ti le Giyani hi yona ndhawu ya yena leyi se hayi na a hi ri hayi a swi yi mahlweni hi swi bela mandla loko ku ri a mi nga za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe of course ni ta ni kha ni mi update even further if ku va ku na ti-changes. Ku na lavaya va ku va ku vanhu va nge humeleli va ku loyi loko humelela na beja ni ku veta loko na humelela mi a ntshava leyi ta theleka a yi theleka mpela hi vo theleka ntshava hi vo theleka man'wambe hi vo theleka rivalo hi vo huwa n'wananga huwa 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 n'wananga huwa se xa lovoriwa n'wananga huwa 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 n'wana hi sungulutheni n'wananga huwa huwa se xa lovoriwa n'wananga huwa huwa hi sungulutheni n'wananga huwa huwa ni ku mani theleka ntshava hi vo theleka ntshava hi vo theleka man'wambe hi vo mana theleki okay na khensa ne ni mi rhandza ngopfu ni ta ba malambani ku ri perile.